Yog muaj ib lo lus nug li no lawm hais tias, nyob rau hauv lub ntiaj teb no leej twg yog tus uas nyuaj to taub tshaj plaws? Kuv xaav lawm hais tias ntshe peb yuav muab lub nra ntawd coj mus pov rau peb txiv, vim rau qhov los hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no tus uas nyuaj to taub tshaj yog peb txiv. Txiv yog tus uas ib ke qhia rau kom peb txawj ua lub neej, kom peb txawj txuag txhua tsav txhua yam. Tab sis txiv kuj yog tus uas nws muab tag nrho nws lub neej, lub peev xwm, lub dag zog, laj lim tswv yim plab plaws mus khwv kom tau los rau peb cov uas yog me tub me nyuam. Txiv ib ke qhia rau kom peb ua lub neej zoo xwb tsis tau txaus, txiv kuj tseem yog lub chaw nkaum ruaj khov rau ntawm peb, yog peb tsev neeg, peb cov me tub me nyuam tag nrho huv tib si thiab. Muaj ntau zaus txiv tau cem peb hais tias yog vim li cas peb thiaj tsis txawj ua ib tug me nyuam zoo, yog vim li cas peb thiaj tsis txawj ua ib tug me nyuam kom xws luag lwm leej lwm tus tej me nyuam thiab. Muaj ntau zaus txiv tau xuas rab nplawm los nplawm koj thiab kuv peb, tab sis qhov ntawd tsis yog vim txiv tsis hlub peb. Nyob rau hauv txiv nruab siab, txiv tsis xav kom leej twg nplawm txiv tus me nyuam ib nplawm li. Txiv tsis xav kom leej twg ntaus txiv tus me nyuam ib teg li. Txiv tsis xav kom ib tug neeg nyob rau sab nraud hais ib lo lus phem tsis zoo rau txiv tus me nyuam li. Txiv yog tus uas ib ke nthe peb, tsis pub rau kom peb muaj lub neej txij nkawm kom ntxov, tsis xav nco kom peb yuav poj niam ntxov, peb yuav txiv ntxov, tiam sis txiv yog tus uas ntshaw kawg nkaus thiab cia siab ntsoov lawm hais tias ib hnub twg txiv cov me tub me nyuam yuav muaj ib lub neej zoo rau yav tom hauv ntej. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tus uas hlub koj thiab kuv peb ntau kawg nkaus tiam sis nws tsis tshua nthuav tawm txoj kev hlub ntawd los ntawm nws lo lus hais thiab nws lub ncauj, tus ntawd yog leej txiv. Txiv yog tus uas tsis tau muaj ib zaug es txiv yuav qhib txiv lub qhov ncauj no los hais ib lo lus qhuas koj. Tsis tau muaj ib zaug es txiv yuav tsa txiv lub suab los hais tias koj ua tau zoo lawm, es txiv zoo siab rau koj, txiv txaus siab vim koj. Tab sis nyob rau hauv txiv nruab siab tiag tiag, txiv zoo siab rau koj, txiv qhuas koj txog qhov lawm hais tias txiv khav theeb twj ywm hauv txiv nruab siab. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no, leej twg yog tus uas txaus siab ua nyuj ua nees rau koj caij rau saum nruab qauv? Nyob rau hauv lub ntiaj teb no, leej twg yog tus uas txaus siab muab koj ev hlo rau saum nws lub xib pwg yam lom zem xauv npo? Nyob rau lub ntiaj teb no, leej twg yog tus uas txaus siab muab hlo nws lub neej, muab hlo nws lub cev los tiv thaiv koj thaum uas koj raug kev teeb meem thiab kev sim siab? Leej twg yog tus uas txaus siab mus ua mab sua qhev rau kom koj tau nyiaj txiag mus kawm ntaub kawm ntawv, kom koj tau ib pluag qab nrog luag noj thiab koj muaj ib nkawm khau zoo nrog luag rau, es kom koj tau ib lub xov tooj nrog luag siv? Leej twg yog tus ua txhua tsav txhua yam ntawd es tsis xam nuj tsis xam nqi? Tus ntawd yog koj thiab kuv peb txiv ntag. Nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tus uas ntsib ntau yam kev teeb meem, kev sim siab, nyuaj siab, ntxhov plawv ntau kawg nkaus, tus uas ev lub nra hnyav kawg nkaus thiab tus uas yuav tsum tau muab nws lub neej coj los tiv thaiv nrog tej kev txom nyem, tej kev iab kev dawb, tus ntawd yog txiv. Kuj ib yam nkaus li ntawd, tus uas tsis pom qab yuav muab lub neej no coj mus piv qhia rau leej twg, txawm lub neej yuav txom nyem, txawm lub neej yuav tau zoo, txawm tias nyob rau hauv yim neeg yuav tsis muaj mov noj li lawm, txawm tias nyob rau hauv yim neeg es yuav tsis tshuav ib yam dab tsi twg li lawm, los txiv yog tus uas tsis pom qab yuav muab tej kev nyuaj siab ntawd coj mus piav rau ib leej twg hlo li. Tus phooj ywg, kuv xav qhia rau koj lawm hais tias, yog tias hnub no es koj nco txog niam es koj hu ib tsab xov tooj mus rau koj niam, thov kom koj noog txog koj txiv ib lo thiab. Vim rau qhov hais tias koj txiv yog tus uas niaj hnub tos rawv koj ib lo lus zoo rau koj txiv. Txiv yog tus uas tsim nyog koj hlub nyob rau hauv lub neej no, thiab txiv yog tus uas tsim nyog koj hwm kawg nkaus nyob rau hauv lub neej no. Peb ua lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb txiv yog tus uas tiv lub nra hnyav kawg nkaus li. Peb txiv yog tus uas txom nyem siab ntsws tshaj plaws tiam sis tsis pom qab tias yuav muab coj mus qhia rau leej twg. Txiv yog tus uas tsis pom qab tias yuav muab lub neej no coj mus tham rau tus pem tus nrad, txawm lub neej yuav tau zoo txom nyem los nws ib leeg uv tag nrho. Lub neej no kuv xav lawm hais tias yog peb yuav muab ib yam dab tsi twg coj los ntsuas peb txiv lub dag lub zog, peb yuav muab ib yam dab tsi twg coj los ntsuas peb txiv tus txiaj tus ntsim, ntshai peb yuav ntsuas tsis tau. Lub ntuj siab npaum li cas ces peb txiv txoj kev hlub nws loj npaum nkaus li ntawd. Lub ntiaj teb no dav npaum li cas ces peb txiv txoj kev hlub nws dav npaum nkaus li ntawd. Tsis muaj ib yam dab tsi twg nyob rau hauv lub neej no es yuav ntsuas tau koj txiv txoj kev hlub li. Koj txiv nws ib ke yog tus qauv rau koj xyaum, los koj txiv ib ke zoo li lub ntsaa zeb ntsaa yeej uas ruaj khov, yog lub chaw nkaum ruaj khov rau koj. Peb ua lub neej nyob rau lub ntiaj teb no yog hais tias peb tsis muaj leej txiv nyob rau ntawm peb lawm ces peb zoo li tus nab uas tu lub taub hau lawm, es tsis pom qab tias yuav mus rau qhov twg li lawm. Muaj coob leej ntau tus phooj ywg kawg nkaus, lawv yug los rau lub ntiaj teb no lawv txoj moo tsis muaj ib yam li koj thiab kuv peb. Lawv yug los lawv tsis muaj ib leej txiv nyob rau ntawm lawv ib sab. Lawv yug los tsis muaj leej niam los hlub lawv los coj lawv. Lawv yug los lawv tsis pom leej txiv thiab tsis tau hu txiv ib los li. Tsis muaj tus txiv uas yuav los qhia lawv, los cem, los ntuas, los nplawm lawv rau kom lawv lub neej zoo. Lawv ntshaw kawg nkaus li. Lawv ua lub neej tu siab tshaj plaws nyob rau hauv lub neej no vim rau qhov lawv hais tias lawv tsis pom lawv txiv. Tab sis hnub no koj thiab kuv peb yog cov uas tau koob hmoov kawg nkaus, thiab cov uas muaj moo kawg nkaus nyob rau hauv lub ntiaj teb no es peb txiv tseem nyob rau ntawm peb ib sab. Txiv yog tus uas zoo kawg nkaus. Kav tsij zoo siab twj ywm thiab kav tsij hais rau txiv hais tias, txiv, ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub. Txiv, zoo siab kawg nkaus vim rau qhov lawm tias kuv muaj koj yog tus txiv. Txawm koj txiv yuav tsis yog ib tug txiv uas txawj coj, txawm tias koj txiv yuav tsis yog ib tug txiv uas txawj ua ib tug qauv zoo pub rau koj los nco ntsoov lawm tias ntawd yog koj txiv, es kav tsij ua zoo rau koj txiv. Ntawm kuv tus kheej mas kuv zoo siab tshaj plaws vim rau qhov tias kuv yug los rau lub ntiaj teb no es kuv muaj kuv txiv. Kuv txiv yog ib leej txiv zoo kawg nkaus nyob rau hauv kuv lub neej. Kuv txiv yog ib tug qauv uas zoo kawg nkaus rau kuv lub neej. Yog hais tias tsis muaj kuv txiv yog tus uas saib xyuas, tus uas tiv thaiv thiab tus uas ua lub ntuj los roos kuv, khwv tiv tshav tiv nag ua lub neej txom nyem ntsuav los faib hlo txhua yam uas tsev neeg muaj mus rau kuv, mus kawm txawj kawm ntse, mus kawm kom xis luag teb luag chaw, ces hnub no tsis muaj kuv nyob rau ntawm no. Hnub no nej yuav tsis pom kuv lawm. Kuv zoo siab tshaj plaws vim rau tias kuv txiv yog ib leej txiv uas zoo kawg nkaus nyob rau hauv lub neej no, thiab kuv hlub kuv txiv. Kuv xav kom koj hlub koj txiv ib yam nkaus li ntawd. Vajtswv txoj lus nws qhia hais tias, yog hais tias peb cov ua me nyuam es peb hlub peb niam peb txiv thiab peb hwm peb niam peb txiv, ces peb yuav muaj txoj sia ua neej nyob ntev rau hauv lub ntiaj teb no. Thiab qhov uas peb hlub peb niam peb txiv ntawd ua rau peb tau koob tau moo, vim rau qhov peb niam thiab peb txiv yog lub ntuj rau peb. Yog peb hlub lawv lawm, txoj koob hmoov ntawm peb niam peb txiv yuav nchuav los rau peb, peb yuav tau koob hmoov ib yam nkaus li ntawd. Nco ntsoov ua zoo rau yus niam yus txiv kom yus tau txais lub neej zoo. Yus ua zoo rau yus niam yus txiv kom lwm hnub yus cov me tub me nyuam ho ua zoo rau yus nawb mog. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj, thov kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo. Qhov uas muaj koj thiab kuv peb tshwm sim los rau lub ntiaj teb no, muaj ib tug yug koj thiab kuv peb tawm los, ntawd yog peb niam. Tiam sis nyob rau hauv koj lub neej, niam yog leej twg? Niam yog tus poj niam uas muaj ntau zaus peb ua lub ntsej muag dub txig rau nws. Niam yog tus poj niam uas muaj ntau zaus peb tau npau taws rau nws. Niam yog tus poj niam uas muaj ntau zaus peb tau hais lo lus nyaav yam tsis ntshai tub qaug niam, yam tsis ntshai mob niam, thiab peb ua txhua yam kom zoo peb lub siab. Niam yog tus uas txhua mo pw lig tshaj plaws, tiam sis kuj yuav tsum yog tus uas sawv ntxov tshaj plaws nyob rau hauv tsev neeg. Niam yog tus poj niam uas txhua tag kis sawv ntxov thaum lub sij hawm nyuam qhuav 4 moos sawv ntxov, ces yuav tsum tau sawv los rau tom ntug cub los rauv taws ua tshais rau koj noj. Niam yog tus poj niam uas txhua mo twb mus tom teb los sab kawg nkaus lawm los tseem yuav los pub qaib pub npua thiab ua mo rau koj tau noj. Tiam sis muaj ntau zaus peb tseem ua lub ntsej muag dub txig los yog muaj ntau zaus peb tseem tsis txaus siab rau pluag mov uas niam tau ua rau peb noj. Niam yog tus uas txawm koj cov phooj ywg yuav muab koj tso ntseg, txawm koj tus poj niam yuav muab koj nrauj lawm, txawm koj tus txiv yuav muab koj nrauj lawm los niam tseem yog tus uas niaj hnub qhib lub siab tos rawv koj. Niam yog tus uas txhua hnub yuav tsum tau muab lub nruab qauv coj mus muag rau lub ntuj, muab lub ntsej muag thiab lub xub ntiag coj mus muag rau daim av, mus khwv tiv tshaav tiv nag rau kom koj thiab kuv peb tau noj tau haus, mus khwv tiv lub ntuj tshaav ntuj nag rau kom koj thiab kuv peb tau zoo ib lub tshob nrog luag hnav, tau zoo ib nkawm khau nrog luag rau. Tiam sis niam yog tus uas tsis kaav hnav ib daim zoo, tsis kaav noj ib pluag qaab, tsis kaav yuav ib lub xov tooj zoo, tsis kaav yuav ib nkawm khau kim coj los rau. Niam yog tus neeg ntawd. Niam yog tus poj niam uas nyob rau hauv peb yim neeg uas nyiam hais lus ntau, muaj ntau zaus ua rau peb npau taws, muaj ntau zaus ua rau peb tsis txaus siab thiab peb teb niam yam tub qaug kawg nkaus li. Muaj ntau zaus peb nthe niam zoo li nthe tus me nyuam yaus, muaj ntau zaus peb cem niam zoo li niam yog tus neeg txhaum, thiab ua rau nws maj mam tig mus zoo li tus neeg txhaum es ev lub txim. Niam yog tus uas thaum paub kiag hais tias koj mob lawm nws lub siab nyob tsis tus, nws dhia mus rau txhua ceg kaum roob kaum hav, dhia mus rau txhua txhua lub kwj deg nrhiav tshuaj los rau koj, los pab rau kom koj zoo mob zoo nkeeg. Niam yog tus uas pom tsis tau koj ib lub tsho ntuag es yuav muab coj mus ntxiv. Niam yog tus uas pom tsis tau koj ib ce khaub ncaws qias neeg es yuav coj mus ntxhuaj. Niam yog tus uas nco ntsoov nthe peb kom peb mus kawm ntaub kawm ntawv peb yuav tsum rau siab ntso. Niam yog tus uas nco ntsoov nthe peb cem peb rau kom peb txawj ua ib tug neeg zoo. Niam yog tus uas tsis nyiam thaum peb mus nrog tej phooj ywg haus dej haus cawv ua ke. Niam yog tus tsis nyiam thaum peb mus nrog cov phooj ywg laib ua ke. Niam yog tus uas kheev ho cem peb, tiam sis yog tus xav kom peb lub neej tau zoo. Tus phooj ywg, hnub no yog tias koj tseem muaj niam nyob rau ntawm koj lub neej, koj yog ib tug uas muaj moo kawg nkaus nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Hnub no yog koj niam tseem nrog koj nyob, kuv xaav hais rau koj lawm hais tias, kav tsij hlub koj niam, kav tsij ua zoo rau koj niam, siv lo lus zoo rau koj niam, saib koj niam rau nqi. Vim rau qhov hais tias koj niam yog tus uas tsim nyog koj hlub ntau kawg nkaus nyob rau hauv lub neej no. Txoj kev hlub uas peb yuav muab tau rau peb niam, ces tsuas yog thaum uas peb niam tseem ua lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no, thaum uas peb niam tseem noj tau, haus tau, thaum uas peb niam tseem saj tau, thaum ntawd kav tsij muab rau niam noj yam uas koj xav muab rau niam noj. Tsis txhob tos kom txog lub sij hawm uas koj niam ib pab nqus tsis tuaj lawm, es koj mam mus quaj rau tom koj niam lub ntxa hais tias, niam, kuv xav muab rau koj noj qhov no, niam, kuv xav muab qhov no rau koj siv, niam, kuv xav yuav lub xov tooj no rau koj, niam, kuv xav yuav cev khaub ncaws no rau koj, es sawv rov qab los kuv muab rau koj. Tej ntawd tsis tseem ceeb lawm, tej ntawd tsis muaj qab hau lawm. Hnub uas koj niam ib pab nqus tsis tuaj, hnub ntawd txawm koj yuav tua 10 tus nyuj 10 tus twm nta koj niam lub ntees los tej ntawd puav leej tsis muaj qab hau rau koj niam ib qho dab tsi li lawm. Thov kom peb cov phooj ywg, peb cov tub ntxhais hluas, tshwj xeeb tshaj plaws yog peb cov tub ntxhais hluas, peb yuav tsum tau xyaum hais lo lus zoo rau peb niam, tsis txhob nthe nthe peb niam ntxiv lawm. Tab sis hnub no los hais ib lo lus zoo rau koj niam, hais ib lo lus mos lus muag rau koj niam. Txawm koj yuav tsis muaj nyiaj mus yuav ib yam khoom pub rau koj niam, los hais tib zoo rau koj niam hais tias, kuv niam, ua tsaug rau koj txoj kev hlub, ua tsaug vim koj yog tus uas yug kuv los rau lub ntiaj teb no thiaj li pom lub ntiaj teb no. Ua tsaug rau koj txoj kev hlub, kuv thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj. Kuv thov kom koj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab thov Vajtswv pab rau kom kuv niam koj ua lub neej nyob ntev ntev nrog peb cov me nyuam kom mus ib txhis tsis kawg li. Hnub no koj los hais lo lus zoo li no rau koj niam xwb, kuv ntseeg tau lawm hais tias koj niam yuav zoo siab kawg nkaus li. Nco ntsoov, koj niam yog tus uas hlub koj tshaj plaws, yuav tsum tau hlub hlub koj niam. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj.